Күндү көрөөччүлэрбит үтүө киэһэннэн саха телевидениетигэр олох үһүгэр биири быһа пиргүлэтин саҕалаан эрэр баргытыгар үтүө киэһэни баҕаран туран биһиги быһа пиргүлэбитин саҕалыыбыт. Бу күннэргэ бу өрөбүллэргэ Дьокуускай куоракка өрөгөй спорт ураҕайыгар Хаҥалас хапсаҕай иккис норуоттар икки ардыларынааҕы турнир ыытыллаары турар. Ол курдук олунньу сэттис уонна ахсыс күннэргэр. Быйылгы 29 төгүлүн ыытыллар Хаҥалас хапсаҕайа элбэх дьон-сэргэ кэтэһэр күүтэр. Ол курдук хапсаҕайдаһан тустуу хонуннарын этэр буоллахха аан дойдутааҕы кочевниктар оонньуулара күрэх программатыгар киирэн быйыл Кыргызстаҥҥа буолар тэрээһиҥҥэ ыытыллара күүтүллэр. Санатар буоллахха, кочевниктар оонньуулара 90 дойдуттан 4 тыһыынчаттан тахса күрэстэһээччини түмэр биир улахан түһүлгэ буолар. Быйылгы Хаҥалас хапсаҕайыгар Монголия, Кытай, Кыргызстан, Индия, Грузия, Азербайджан, Узбекистан, Италия уонна Эстония судаарыстыбаларын Ону тэҥэ дойду эрэгийиэннэрин бэрэстэбиитэллэрэ кытталлара күүтүллэр. Онон аҥаардас тас дойдуттан 120 кыттааччы уонна делегат кэлэрэ күүтүллэр диэн Хаҥалас хапсаҕайын тэрийээччилэрэ этэллэр. Күндү көрөөччүлэрбит билигин биэриигэ киириэх иннигэр 2009 сыллаахха Хаҥалас телестудия оҥорбут, Хаҥалас аатырбыт бөҕөһө ыарахан ыйааһыҥҥа тустубут Саха сирин биир чаҕылхай тустууга Илья Петрович Кондратьев туһунан Биэриигэ хапсаҕай сайдарын, норуоттар арларынааҕы таһымҥа тахсарыгар үгүс сыратын, билиитин-көрүүтүн уурбут Алексей Егорович Мастаховы кытта Марина Трофимова кэпсэтиититтэн түһүмэҕи көрөн аһыаххайыҥ. Дьокуускайдааҕы педучилище физкультурнай отделение интервьюерын сылдьан алтан алтан алта иһиттэн сыллаахха оччотооҕу Арникизовскай оройуон аһаҕас чемпионатын тэрийэн ыыталларын истэн онно күрэхтэһэ тахсыбытым. Аан манна чугастык кинини кытта онно билсибитим. Оҕон уһаҕана биһиги кинилэри тобу көҥүл тустууга сыры спордун маастара значоктаах, республика абсолютно чемпиона киһи уосанан оччотооҕу наһаа кинилэри таҥара курдук көрөр дьоммут этилэр. Бары маастардар Петр Алексеев, Дмитрий Данилов, Сергей Иванов, Николай Гоголев, Максим Сибиряков, Алкивиад Иванов курдук бөҕөстөрү биһиги олох батыһа сылдьан көрөр дьоммут этэ. Ол онно бу оччотооҕу бастакы разрядтаах киһи ол онно тиийбиппэр наһаа үчүгэйдик эйэҕэстик истиҥник көрсөн биһиги сүрдээх настроениелаахтык тустаммын мин онно ол Ордникизовскай улууһун Горбиэникэ киилэҕэ көҥүл тустуук бастаан турабын. Уонна кини илиититтэн онно аан маҥнай хаһан да ылбатах улахан бирииспин сибэкки уурар таас баазаны ыламмын даан биэрбитим. Ол оннугар буолла мин туосанан сүүрүүнэн дьарыктанар этим, училищеҕа сылдьаммын. Онно училищеҕа үөрэнэ сырыттаххына муҥутаатаҕына будильник эбэтэр бытык хорунар бириис биэрэллэр этэ. Онно ол баазаны аммын ыламмын үрдээҕин үөрэн үөрбүтүм. Уонна то ону ол билиҥҥи дылы онтум баар. Кэлин бу кини өрөспүүбүлүкэҕэ хаалларбыт суолун иһин учуоттаан бу хаҥаластар Хаҥалас хапсаҕайа диэн Уонна кини аатыгар, бу Илья Петрович Кондратьев аатыгар республика ол Хаҥалас хапсаҕайын республикаҕа турнир абсолютнай чемпионун диэн ааттаан улахан хапсаҕайга турнир тэрийбиттэрэ. Бу турнир билигин республикаҕа саамай улахан престижнэй турнир ахсааннара киирдэ. Онон Илья Петрович аата сылтан сыл аайы бу эдэр көлүөнэ ыччаты спорка чөл олоххо угуйарга куруук угуйа кынаттыы турар турнир буолар. Уонна бу турниртан элбэх маастардар итиллэн таҕыстылар. Аҥардас Хаҥаластан эрэ буолбакка бу турнирга кэлэн араас улуустартан кэлэннэр маастар толорон бараллар. Онон бу турнирга олор бу быйылгы ыытыллыбыт турнирга хаамай элбэх ахсааннаах 327 кыттыытаҕа даҕаны туоһулуур. Уонна бу хапсаҕайы эдэр ыччакка пропаганда сыалтан бу хаҥаластар ити эдэрдэргэ эдэрдэри кытта киллэрэннэр бу турниры ыыппыттара сүрдээҕин бу биһи эдэр оҕолорбут хапсаҕайга тардыһаллара сүрдээҕин улахан суолталанна. Ити курдук Алексей Егорович Мастахов хапсаҕайга үгүс кылаатын биэрбит, биһиги эмиэ киэн туттарыдык киһибит. Хапсаҕай, Хаҥалас хапсаҕайын туһунан аатын чөй баатык биэриибитигэр киириэх иннигэр астыбыт. Ханаата эттэххэ Алексей Егорович Мастахов быйыл бүлүйдээх сааһа онон киниэхэ сөтүгүлэҕирдэбитин ыытабыт. Дьэ доҕоттор, олунньу 76 күннэргэ Хаҥалас хапсаҕайга буолары турар. Быйыл туох уратылар баалларый, ким-ким кэлэн кыттый, онтон датыны бүгүн бүгүҥҥү биэриибитигэр биһиги кэпсэтиэхпит. Түлүпүөннэр билэҕит 42 тутаҕас тоҕуһун сэттэ уоннаҕыс 914 279 22 62 диэн онон биэриибитин көрүҥ истиҥ уонна этиилэргитин санааларгытын эрэйин кэлэҥҥит биэриҥ диэн эһигини ыҥырабытын кэлбит ыалдьыттарбытын кытта биир-биир билсиэххэйиҥ. Гаврил Михайлович Мохначевскай Саха Өрөспүүбүлүкэтин физическэй култуураҕа уонна спортка министрин бастакы солбуйааччы үтүөгэһэн. Вячеслав Анатольевич Нестеров норуоттар иккерларынааҕы уонна Россия хапсаҕайга федерациятын президенэ, Россия Саха сиригэр бойобуой искусствоҕа союһун бэрэссэдээтэлэ. Үтүөкээн. Геннадий Анатольевич Васильев Баһылай Манчаары аатынан Өрөспүүбүлүкэтээҕи спорт национальнай көрүҥнэригэр киинин дириэктэрэ, Саха Өрөспүүбүлүкэтин Ил Түмэнин дьокутаата. Үтүөкээн. Уонна Андрей Вячеславович Яковлев күрэхтэһии кылаабынай судьуйата, көҥүл тустууга СССР спордун маастара, хапсаҕай, бочуоттаах маастара. Үтүөкээн. Үтүөкээн. Дьэ, биир күүтүүлээх кэтиһилээх хапсаҕай бырааһынньыгы чугаһаабытын эҕэрдэ онуттан бүгүн эпиргэ таххан дьоҥҥо эргэҕэ буолары турар улахан тэрээһин туһунан кэпсиэххэ хардатыахха оттон бастаан ута хапсаҕайбыт кырдьык олус сайынна элбэх киһи дьарыктанар кыраттан улахаҥҥа тиийэ уоннаттан аан дойду таһымыгар даҕаны таҕыста бу Хаҥалас хапсаҕайа быйыл иккис төгүлүн аан дойду таһымнаах дойдулар икки таһымнаах статуһу ылан ыыталлар онно ити киириибит астыбыт элбэх дойдуттан кэлин кыттыҥлар сылдьаллар дьоттон хапсаҕайбыт сайдыыта дии Леон Михайлович эйиттэн баһаалыста саҕалыахха баһаалыста Төстүбүтүтү кэһэнин булун бу күөх экраны көрөөччүлэргэ бу кырдьык бэйэбит төрүт көрүммүт хапсаҕай биһи республикабытыгар үрдэҕин хайдан турар Өлөөн булата бу үс сыл курдук буолла онно бу хапсаҕайдаан тустууну өссө республикабыт таһыгар таһыгар таһааран сайыннарыахха диэн санаалар киирбиттэрэ. Өлүөнтэ ол тыла кэстэн бу хапсаҕайы өссө сайыннараммыт унатан бу республикабыт үрдээх айдан турдаҕай. Өлүөн буллаҕына бу өссө улахан тэрээһиҥҥэ таххарыгын гына кэпсэтиилэр бараннар бу Россия уонна международный таһымҥа федерациялары арыйыы буолбута. Бу арылланнар билигин бу бэйэбитигэр дойдубутугар икки иккис төгүлүн Хаҥалас хапсаҕай ыытыллар таһымнаах. Ону таһынан хапсаҕайбытын булаана бу урукку да буолбут дьылларга Алексей Егорович Мастахов буоллун Никентьевич Григорьев ол кэмнэргэ эмиэ бу Лозаннаҕа тиийэ бу хапсаҕай эмиэ презентациялар буола сылдьыбыттара. Онно ол кэмҥэ тустуу федерациятын аан дойду тустуутун федерация ФИЛА Мартинетти эмиэ үрдээн сөбүлээбиттэрэ холобур ол кэмҥэ. Оннуттан бу атын омук сирдэригэр эмиэ биһиги бу төрүт көрүммүт бэйэбит хапсаҕайдаан тустууну эмиэ наар этэргэ түбүр көрдөрөн презентациялыы сылдьыбыппыт. Онуттан кырдьык бу диэн эттэххэ республика иһэр күүскэ хайдан оҕолор даҕаны бу бэйэбит Манчаары да оонньууларыгар үрдээх ытыы киисиилэртэ буоланнар тэтэллибитин курдук үрдээн хайыннаттан диэн билинэн тураммыт өлүһүнчэ таһыгар таххан өссө айыннарыахха диэн үлэ хамнас бүгүннээхэ бара турар. Вячеслав Анатольевич, дьэ, эн бу Россиятааҕы уонна аан дойдутааҕы хапсаҕай федерациятын салайаҕын. Дьэ, баһаалыста. А то бу сенен Историяны кырдым маны көрдөхпүтүнэ, хапсаҕай саха иһигэр били потологар тиийэ алла дии. Ол ата холобура кыайар дьоннор наар кыайда кыай буолаллар, холохас күрэхтэһэ айаны били үксү спортсменнарга эмиэ вопрос үөскүүр ба. Холобура. Вот, оннук холобура любой көрүҥ спорт инник потолокка тиийдэҕинэ кини наоборот стагнация барар. Кэхтии буолар буолла дии. Холобура били биир күөлгэ балыктаабатаххына балыгын бэйэ-бэйэтин кытта уруулаһан били ырааларбыт да ол курдук. Ол иһин холобура бу 2024 сылга бу Модун спортивный киини кытта кэстэммит былаанта Министерство спорта буолла дии. Икки федерацияны арыйбыт. 16 мая Бишкекке регистрациялаабыт Международная федерацияны. Онно 8 августа ол жыл Россия Федерациятын арыйбыппыт. Ол түмүгүнэн булана. Хүрбэ түөрт сылтан считай оттон бу бэт да кыра бириэмэ ааста диэбит да. Холобура толору икки эрэ сыл. Ол иһигэр холобура үс улахан мероприятиены тэрийдибит. Ол эбэтэр Россия таһымнаах Гран-при Хаҥалас хапсаайа буолбута хүрбэ түөрт сыллаахха. Онтон хүрбэ биэс сыллаахха бу норуоттар икки ардыларынааҕы турнир Гран-при буолбута былырыын. Онно хүрбэ түөрт сыллаахха бастакы чемпионат мира Бишкеккэ ыытыллыбыта. Холобура. Онно буллаҕына бастакы хардыыларбытын оҥорорбутугар биһи 2023 сыллаахха Чувашияҕа туох диэн оонньуулар буолбуттара. Боевые единоборства диэн. Ол онно улахан хапсаҕай Бастакынан онно киирэн бастакы сэттэ тас дойдулар кыттыбыттара. Ол онно. Ол, ол кэнниттэн, конечно, биһи били кынаттанаммыт, оказывается, омуктарга интэриэһинэй эбит диэн, били көрүҥ быһыытынан уонна самое главное, били быраабылата боростуой буолла. Онно түргэн маатыгылыммыттара. Билигин буоллаҕына, холобура, бу буолаары турар Хаҥалас хапсаайыгар оттон кытайдар уже иккистэрин кэлээри сылдьаллар. Индустар үһүстэрин кэлээри сылдьаллар, монголлар төрдүстэрин кэлээри сылдьаллар, холобура. Кыргызстан төрдүстэрин кэлээри сылдьаллар, Узбекистан эмиэ төрдүстэрэ буолар. Азербайджан, Грузия иккистэрэ, Италия иккиһэ буолар, уонна Эстония бастакытын кэлээри сылдьар. Италията кытары кэлэллэр дии. Дьолу үчүгэй. Геннадий Анатольевич, дьэ, хапсаҕайбыт аан дойду таһымыгар эрэллээхтик хардылаан иһэр. Отутин Гаврил Михайлович даҕаны Вячеслав Антонович эттилэр. Бу бэйэбит төрүт көрүммүт сайдыы ылан билигин аан дойду таһымыгар таҕыста диэн. Онуттан этэр буоллаххына хайа баҕарар били сайдыы кэмигэр ханнык баар сайдыыга иһин биир саҥаттан саҥа сүүрээннэр киирэн иһэллэр. Онтон буоллаҕына көрүнэргэ эмиэ бу Россия аан дойду таһымыгар күрэхтэһиини тэрийэн, көрүҥ быһыытынан сайындаххына, били эдэр ыччаттарга нуучча били мотивация үөскүүр. Ол сылтан иһин биир биһиги бу төрүт көрүннэрбит маннык сылтан бардахтарына биһи оҕолорбут дьарыктаныахтаахтар диэн. Ону холобура маннык көрүннэр хайдан истэхтэринэ холор массадын ылан көрүөххэйин да. Билигин холор Россияҕа сүүстэн тахха национальный көрүннэр бааллар. Ол гынан соҕотох аккредитованный көрүҥ массарата бар. Билигин холоро массардыһыга саха ыччаттара Россия спордун маастардара буолаллар, аан дойдута класстар спорт маастардара буолаллар, Россия түлээх маастардара буолаллар холоро. Итинни холоро ыччаттарга улахан иннилэригэр били дьарыктаналларыгар туору ситиһэллэригэр сыл-сорук үөскүүр. Ол чэрчитинэн билигин эмиэ бу хапсаай ити суолунан баран эрэр. Онон холоро бу суолга биһиги хайаатар даҕаны ыччаттарбытын иитиэхтээхпит, ону ыччаттарга маннык улахан таһымнаах күрэхтэһиилэр баар буолтуна кинилэргэ онно дьулуһуохтаахтар. Дьол үчүгэй. Билигин биһиги угуйукка бардыбыт доҕоттор, угуйук кэнниттэн салгыы дьэ Хаҥалас хапсаайын тэрээһинигэр киириэхпит, онон бииргэ буолуҥ ыраатыман тэйимэ. Күндү көрөөччүлэрбит, дьэ, олунньу сэттис ахсыс күннэригэр Өрөгөй спорт уораҕайыгар Дьокуускай куоракка Хаҥалас хапсаҕайа иккис норуоттар икки ардыларынааҕы турнир ыытыллаары турар. Биһиги ол тула бүгүн олох үөһүгэр кэпсэтэбит. Угуйук кэмигэр биһиэхэ биһиги бочуоттаах сылдьыбыт кыттыста ол курдук Павел Павлович Пинигини көрсүөххэйиҥ үтүө кээһэннэн. Дьэ, норуоттар икки ардыларынааҕы уонна Россия хапсаҕайга федерациятын вице-президенэ уонна 1976 сыллааҕы Монреаллааҕы Олимпиада чөмпүйүөнэ буолар уоннаттан норуот дьокутаата. Дьэ, Павел Павлович, үтүө кээһэннэн сүбүддэ. Биһи оттон бүгүн бу хапсаҕай тула кэпсэтэ олоробут. Онуттан бэлиэтэ этиэҕэ баарылар быйыл оттон бу Монреаллааҕы Олимпиада биэһин сыла булар буллаҕа дии. Онон өссө төгүлэйгин эҕэрдэлиибит. Эһиги оттон Александр Иванов, Роман Дмитриев бу хэттон алты сыллаахха өрөгөй үөрүүнү бэлэхтээбиккитин дьон эргэ билигин даҕаны үтүөтүк өйдүүр, ханыыр, оннуттан быһылга эмиэ улаханнык бэлиэтээр олоробут диэххэ. Дьэ, Павел оттон хапсаҕай хабыдыалын туһунан эн санааларга истиэҕэ баҕарыллар. Биллэн турар, көҥүл тустууга хапсаҕай да албастара баар буолуон сөп. Элбэх хабыдыаллаабыта буолуо бэйэтин даҕа кэмигэр билигин даҕаны. Эн туох көрүүлээххин санаалааххын баһаалыста. Онтон хас биирдии норуот бэйэтэ тустуулаах. Бүтүн Россия даҕаны, аан дойдуга даҕаны. Онтон бу биһиги сахалар именно хапсаайбытынан ити школабыт, основабыт биһиги өбүгэлэрбиттэн кэлбит именно тустубут бар буолар. Ол онон биһиги кыайбыппыт. Олор мен тустубар туран эрэ тустартан хапсаҕайдыы. Тэбэр этим Миха тэбэри Петр Алексеев. Эти подсечканы де. Подсечканы өссө көрдөрбүтэ. Оны Олимпиада иккитэ финалга туттубутум. Атын күрэхтэргэ бар гынан баран именно ити атахха тэбии миэхэ көмөлөспүтэ. Итигэ хапсаҕай буолла дии. Хапсаҕайдыы билигин биһиги оҕолорбутун өссө дириҥник өйдүөхтэрин наада. Хоро Америка бэйэтэ школалаах, Иранна эмиэ туһунан оннук тусталлар. Ити көҥүл тустууну этэр булах. Японецтар эмиэ бэйэлэрин школаларын аан дойдуга Олимпиада бастыыр дьыллар. Онтон биһиги именно хапсаҕайбытын туһаннахпытына эрэ Олимпиадаҕа инники кыайыыларбыт кэлиэхтэрэ диэн тоҕолоон этиэхпин барабын. Биһиги именно кыайар өрүппүт буолла дии. Биһи хаамытыгар бар. Тем более үөһэттэн ити быраҕыы билигин 5-4 балл курдук бэриллэр үөһэттэн. Үөдэхнэ пааны буолан. Икките биэстэ бырахтын да уже бүтүө. Кыйылах тахсан. Кыйылах тахсан. Вячеслав Анатольевич, дьэ, эн сүрүн удьуо буолаҕын. Андрей Вячеславович. Андрей Вячеславович, баһаалыста чэ. Бу Хаҥалас хапсаҕайыгар сүрүн судьуйаны үлэлээбитим иһин ыраатта. Бу аан дойду таһымыгар тахсыбыты кытта онтон былырыын уонна быйыл эмиэ бу сүрүн судьуйа буола сылдьабын. Оттон судьуйалар үлэбитигэр бэлэммит. Оттон биллэрин курдук конкуренция бөҕө буолуо. Онно ким сатабыллаах, ким өйдөөх ол киһиттэн кыайыа буолла. Биһи судьуйалар объективно судьялыахпыт диэн эрэннэрэбин. Оту хапсаҕай эмиэ Хапсаҕай осы бэйэбит саха сирин хапсаҕайа осыны сайдыбытар аттаҕа дии. Биһи үөбүт эрдэттэн ити мин усалдан буоларым быһыытынан күүстээх айбааны күүстээхтэри осынан уруккаттан номох курдук норуокка баар буоллаа дии. Ол Боссоойкону тустан кыайбыта диэн улахан киһини, 2 метрэлээх киһини ол метр тоннаах киһи, от метр тонна тахсыбыт кыра дьонно кыайаллара ити номоххо норуокка хаалан хаалар. Ол тугунан билигин хайаатахпытына ол тустуубут билигин хаалан ити ассыка Ярыгин турнирыгар ким Юрий Шахмурадов үчүгэй турар Алквиат Иванову, Петр Алексеевы атахтарынан особо үлэлииллэр этэ диэбитэ. Итиннэ да көрүллэ улаата Дагестаннар биһи туран эрэ тустубуттан халлаллар эбит. Ону билигин ити тустуктарга эмиэ бөлүөхпүн баҕарам атаххытынан үлэлээн диэммин. Тути эмиэ стиль борьбы арыы атын буолар оччоҕо ити стили элбэхтэ туттуохтарын наада дии саныыбын. Оннуттан бу хапсаайбыт олох күүскэ сайдаан билигин бу Геннадий Анатольевич эппитин курдук стимул баар буолла эдэр ыччакка холобура мас мас тардыһааччылар заслуженные мастера булдулар холобура бу Павел Павлович таах үйэлэр саастан тухары тустаннар бүтэллэр саҕана заслуженные мастера буоллахтар мас тардыһааччылар аҕыйах ылынан заслуженные мастера буоллулар ол чемпионат мира кыайаннар холобура хапсайгыт туох куһааннаайын эдэр ыччат заслуженный мастер спорта России буолаллар ол иһин ити Эрдэттэн ол иһин барытыгар бу Вячеслав Анатольевич инники баран иһэрин наһаа сөбүлүүбүн. Оттон брат буоларым быһыытынан илкилиибинэн за диибин инник иннин диэки баран ис уоннаттан маннык сайдыы баар буоллаҕына эдэр ыччаттарбыт сайдыылара стимулланан өссө элбэх киһи дьарыктаныа диэммин эрэллээхпин. Оннуга. Дьэ, Вячеслав Иванович, быйылгы тэрээһимигэр тохтуу. Хайдах туох урутулаах ыытыллаары турарый, онон иккис төгүлүн ыытыллар, былырыын бастакытын ыытыллыбыта уонна баҕар былырыыҥҥыга тугу эрэ иһитиспэтэххитин быйыл эмиэ олоххо киллэрэн өссө таһымнаахтык ыытарга бэлэмнэнэн үлэни ыыта сылдьаргыт буолуо хайдаҕый? Оттон холобура күрэхтэһээччилэргэ киирэр буоллахпытына, быйыл кыдьык конкурентный среда үрдээх тон сытыы буолуоҕа. Тойтаха Бурятия аҥардас 18 бөҕөһү аҕалан иһэр. 18 бөҕөскө холобура Евгений Жирбаев баар, Александр Богомоев баар, Сыбик Максаров баар, Сандам Гармаев баар холобура, Зариктоухинов баар. Барыта холобур тустууга, сумуоҕа, тон хапсаайга били бэйэлэрин боруоламмыт уолаттар былай Онно тааттарын холлорун оҥорбут. Туинистарга холобур Айдын Мангуш кэлэн кэлэн иһэр холобура. Айдыс Мангуш диэн эмиэ сумуоҕа аан дойду чемпиона. Хакасияттан Виталий Конзичаков, били холобура былырыын абсолютканы ылбыт ол, например. Оннуттан тувиннарга өссө ким кэллэ? Аяс Мангуш диэн хаама аатырбыт тустуктара. Көчүгэ Моге диэн бэйэлэрэ билэ норуот ааттаабыт титуллаахтар эбит. 17 төгүл наадамы кыайбыки. 106 киллэх. Вот. Ону таһынан былаана кытайдар кэлэн иһэллэр, холобура барыта тяжтар сүүстэн таха киилээх уолаттар именно бу вольниктар уонна бу наадамҥа тустар уолаттар. Монголия холоро үрдээх күүстээх хамаанданы аҕалан иһэр 16 бөҕөһү. Ол 16 бөҕөстөн биир киһи 15-ке кыттар, онно биир 85-ке онно барыта ыарахан ыйааҥҥа тустар. Уолаттар барыта международниктар. Именно бу Красноярскайга Иван Ирыҥҥа тустан баранна кэлниэллэр. Сөп, онтон буллаана туохтар бааллар? Грузиннар бааллар, икки ыарахан ыйааннаах, биирэ 165 киилээх, биирэ 200 киилээх. Иккиэн була биирэ дзюдоҕа аан дойду чемпиона, биирэ самбо аан дойду чемпиона. Онон холобура маннык ылан көрдөхпүтүнэ, биһиэхэ сэттэ чыыһылабыт ыарахан ыйааһыннаахтар күннэрэ буолар буоллаҕына, Монголия, холобура, Саха сирэ, Бурятия, Грузия уонна Тыва уонна Китай икки ардыларыгар буолара буолуо диэн хайымта барыта ол бөҕөстөрө киирсиэхтэрэ. Вот онтон ахсыс чыыла иккис күммүтэр кыра ыйааһыннаахтар тусталлар. Онно даҕаны холобура основной холур соперниктар булайти буряттар буолуохтара ыйааһыныбын тувинистар, хакастар холобура уонна булаана грузиннар бааллар эмиэ. Вот. Онон була, он Иркутская область, Иркутская область бар. Иркутская областка Дима Будажапов диэн биир бу бэйэлэрин бухай барылдааннара кыаттарбатах уол кэлэн иһэр. Ол ол булаана былырыын айын Ердинскийгэр эмиэ кыйбыта. Холобура. Бэйэтэ метр аҕыһыннааҕы ол онно тэһэттон беска тустар. Онон үрдээх интэриэһинэй структуралаах. Онно барыта олох атакующая стиллээх. Турбат олох. Онон булаттан хэттон 5 килэҕэ эмиэ үрдээх тыҥаһаннаах киселер булуохтара. Онон оттон Сахабыт сирин дьонун эргэтин Триумф киэҥ ураҕайыгар кэлэҥҥит икки күн сынньаныҥ, көрүҥ. Онно бэйэҕит уолаттаргытыгар ыалдьыҥ, самое главное хахаларга. Абсолюткаттан хайаан да быйыл биһиэхэ хаалыан наада. Былырыын ыалдьыттар ылбыттара дии. Былырыын икки абсолютканы кэннин ыалдьыттар ылбыттара. Ыарахан ыйааһыннаахтарга Тилюш Сайынбилек диэн тувинец ылбыта. Кыра ыйааһыннаахтарга Виталий Конзичаков диэн хакас ылбыта. Онтон Хүрбэ түөрт сыллаах ыла Балдан Сажипов ыарахаттарга ылбыта. Тимур Николаев былаана кыра ыйааһыннарга ылбыта. Онтон чемпионат мира былаана Монгол ылбыта. Амгалан Баатар диэн, уонна кыра ыйааһыннарга Сандам Гармаев диэн бурят ылбыт. Онон Усенын биһиэхэ дьэ вызов бөтүн быраҕа дьаллар. Бырааттыылар. Вот инник элбэх араас дойдуттан таһымнаах күрэсчиттэр кэлэллэрэ, биллэн турар биһиги күрэсчиттэрбитин бэйэбит уолаттарбытын кынаттыыр буолуохтаах. Кинилэр күүскэ билэннэр буолуохтаахтар, хайдах билигин дьарыктара ааһа дьалларый, уосан хайдах бэлэмнэнии бара турар. Быйыл булаана общий маннык былырыын холоро сбор оҥорбуса хаха диэн туспа онуттан хайдар ача тугара табыллыбата диэхпитин сөп ту хайдах ту быйыл булаана хас биирдиилэри бэйэлэрэ оттон дьарыктаналларын курдук дьарыктана дьаллар. Холоро кимнээх ара улуустарга, кимнээх ара Дьокуускай куоракка холобура да Триумфка, Модуҥҥа холобура Ягу залыгар Онон көбүөр көрдөрүү булла дии. Ким ким хайдах бэлэмнээх. Так бары бэлэмнээх сылдьаллар. Онуттан ити вольниктар үксэ ону сумаистар кэлэллэригэр мин санаабар ити Кэбээйи оскуолата бар дии биһиэхэ оҕотох хапсаай оскуолата. Ити оскуола иитиллээччилэрэ то сюрпризтар оҥоруохтара диэммин хайдара кэтэһэбин. Артем Дьяконов быйыл бастакытын кыттар. Артем Дьяконов кыттар, аха. Дити бар. Андрей Вячеславович, оттон быраабыла өттүн кэпсиир буоллахха. Хин хузургу өйдүүллэр. Быраабыллабыт олох судургу ким урут тайым хотторор. Оннан 4 мүнүүтэ тусталлар, улахан дьоннор ветераннар 3 мүнүүтэ. Онно 1 мүнүүтэ иһигэр биир активно талабыт. Холобура, биир соперниктен биир балл биэрэбит. Онтон иккис балл эмиэ бэриллэр гынан баран олох куота сылдьар буоллаҕына. Оттон пассив диэби курдук. Олох пассив уонна бырахсыы түгэнигэр оттон за ковром үттэннэхтэринээгин көҥүл тустуу курдук эмиэ полностью атахтара тахсан үттэн даҕаны балааллар. А так ити быраабылабытын бу Киргизия чемпионат мира буолбутугар элбэх омук сэргээбитэ. Уонна осы ход соревнований сөхпүттэр үчүгэй диэн. Холобура көҥүл тустууга от финалиста Учишиловка хаалар буолла дии. Онтон буолла биһиэхэ буоллаҕына Учишиловка диэн хотторбут дьоно бары Учишиловкалаан үһүс миэстэни былдьаһыктымыз. Онтуктара эмиэ интэриэһинэй. Билигин биһиги тохтолго бардыбыт, ол кэлитэргиллиэхпит, бииргэ олуҥ Радман Теймен. Хаҥалас хапсаҕайа 2 026 бу өрөбүллэргэ буолаары турар доҕоттор. Билигин биһиги үһүс түһүмэхпитин быйылгы кыттааччылар хаһыс төгүлүн бу Хаҥалас хапсаҕайар кытталларын туһунан бу тэрийээччилэр биллэн турар һырдатыы өттүгэр куйаар ситимигэр эмиэ күүскэ тэтимнээхтик үлэлии сылдьаллар. Онон дьэ кинилэр устубут бу күрэситтэртэн ылбыт ыйытыктарын билигин көрөн аһақайын эпиирбитигэр. Түөкүннэн Хаҥас хапсаайыгар 2015 сылтан киирсэбин. 2017 сылга армияҕа хата буоламмын киирсибитим уонна уоннаҕаты барыта баар этим. Ата быйыл уже онус онус төгүлбүн киирсэбин. Оскуола эрдэхпиттэн кыттыхмаарабын Хаҥалас хапсаайга. Оскуола дьоннар көрөр прямой эфирдары хайлайтары инде курдук Хаҥалас хапсаайгар хаһан эбит кыттыбыт киһи диэн баҕа санаа баарта. Онно бу бастыгын кыттанарым. Төрдүс символа. Үһүс төрдүс символар ол. Ил хаасыгыл. Онтон да хаал болла төрдүс. Ото бэбин холунан көрүхпүн баарабын. Мен бир уолтар бары жесткайды анатан кисер небин диэн эрэллээхпин. Аар Дархаҥҥа уоттанабыт. Хаҥалас сайар миэстэһэликпин. Бу күрэхтиигэ миэстэһэм диэн эрэллээхпин. Биир даҕаны проходной соперник диэн суох. Тоҕуһун бэскэм. Многоборьеҕа хапсаҕай атын, манна эмиэ олох атын бону боруолаан чувствуйдаан көрүхмааров. Киирсэргэ туох мотивациялаахпын бэйэм хайыыбыттын ажааккелелик буоламмын. Бу булаары турар международный турнирга Хаҥалас хапсаҕайыгар миэстэһиэм диэн күүскэ эрэллээхпин, ону бу күүскэ дьарык ааһа сылдьабын. Тэрээһининэн, масштабынан көрдөххө таһаамай үрдүк международный турнир буолла диһин бир. Уже быйыл үсүс төгүлүн буолар. Таа долгуйабын, оннотон эрэнэ кэтэһэбит була. Ити курдук доҕоттор, күрэсчиттэрбит хаһыс төгүлүн кытталлар, онон бу Хаҥалас хапсаҕайын туһунан кинилэр тус санааларын биһиги көрөн истэн аастыбыт. Тэрийээччилэргэ бу устууларгар өссө төгүл махтанабыт. Хаҥалас хапсаҕайа бу күрэхпит сүрүн сыала-соруга туохха сытарый дии саныыгытый? Бэт судургу ыйытыы, хоруйа хайдах буолуой? Павел Павлович хайдах көрөҕүн? Бу сыалын-соругун. Ыал Вячеслав Анатольевич бэйэтэ этиэ конечно. Тэрийбит киһи тэрийэ сылдьар уонна өссө инникитин көрө сылдьар. Хүндүөх ити биһиэхэ саха эрин престиһи буолар хапсаҕай диэн. Политика да өттүнэн, социальный да өттүнэн, этэр булах здоровье да өттүнэн. Онон көрө булахха аан дойду таһымыгар таһараһан мужи иккис төгүлүн буолар. Сразу ынырык прогрессивный таҕыста. Элбэх хиртэн кэллэр, тустуктар кэллэр. Ити ота биһи тустуубутун хапсаҕай сэҥээрэллэр. Дьэ, сыалын хоругун туһунан, Вячеслав Анатольевич. Ото биһи хапсаайбыт сыала-соруга диэн, холобур, Международная федерация хапсаай олимпиада баар буоларын баҕарабыт. Күүскэ көрүҥ буолар. Холобура, тойдохха Олимпиадаттан иһин биир хаһан эрэ урут Пьер Кубертен эппитин курдук оттон чэһинэй көрүҥ буолуо диэммит аттан биир итэҕэйбит буолла. Холобура, корейстар в свое время тхэквондону киллэрбиттэрэ дии. Хойутаан 2008 сыллаах киирбитэ холобура. Ону курдук хапсаҕай ханнык эрэ бириэмэ киириэ диэммин тэрэллэхпин. Бииринэн, иккиһинэн була хапсаҕай өссө атын эмиэ направлениелаах, кини уоллаах холобура именно зрелищный буолан холобура отто биир өтүн ити миксфайтинг курдук эмиэ буолуон сөп. Оннук уровеннаах холобура. Ол ата призовой фона улааттаҕына холобура да. Быйыл, например, 5 миллион була, эһиил 10 миллион буллаҕына, мин санаабар кыттааччы үрдүөх буолуо. Потому что билигин призовой фондтан ыр тутулуктаах. Хас биирдии спортсмен холобура призовой фонд иһин көрөр. Онно, конечно, бу көрүҥ именно бу судействотын. Судействота холобура чиэһинэй, онно объективнай булаана, конечно, кинилэр олох үөрэ-көтө кэлэллэр. Холор бу бачча элбэх омук били мустаары турара диэн бары аһаастык этэллэр. Холобура, Кулар Кандемир диэн суммаҕа Россия вице-президенэ бар, кинилэр бу оту чыылаах эбиттэрэ. Тыва хамаандатын хорох ону тыаҕа холобура хынньана тахаачыппыт. Айхынтаата онно холобура этэр Иван Ярыгины мин тирэһгээппин диир. Хаҥалас хапсаайын кэлэн көрүҥ диэн бэйэтэ пропагандалыы дир. Кини холобура объективно судействота бирииһин улахана уонна оттон самое главное открытиета короче үчүгэй диэн этэр. Ол иһин холобура омуктар уже бэйэлэрин истэрэ билэ торбозно радионы кэпсиир буоллахтарына биһи хапсаайбыт оттон кыдьык биир уон сылынан үрдээх киэҥ далааһыннаахтык өссө барар кыахтаах. Онно холобура бу туоһулуур быйылгы холобура Игорь Кочевников буолар. Холобура Игорь Кочевников дьаныһан тураммыт холобу Международная федерация Минспорт буолан бу туохха холобура как вид спорта России киирдэ. Осе 16 көрүҥ тустуу көрүҥэ киирдэ. Япония сумота, Корея селима, холобура киргиз, куреш, татар, куреш, например. Ол быһар бу биһи холобура саха хапсаайы киирдэ. Ити аҥардас холобура элбэҕи быһара була дии. Вот ол түмүгүнэн холобура ити иччи элбэх омук кэлэн кыттан уонна бу биһи бэйэбит холору бириистэрбитин бу бэйэбит быраабылабытын холору көрдөхтөрүнэ динамиката сөкүскэ хайдыа. Та онон булана будущем хапсаҕай хаха норуотун визитная карточката болу диэмин. Эм көрөр. Оннук Аллах оруктаах. Георгий Михайлович, дьэ, Олимпиада таһымыгар тиийэрэ Эһиги түгтэн ханаабыт уонна ити кочевниктар ньуларын эмиэ ахтан астыбыт, ити туһунан эмиэ баҕаласта. Тан бастан туран Олимпиада тиэргэ, конечно, үрдээх улахан вопрос туотар буллаҕына үрдээх элбэх омугуттан тустуулаах. Оттон билигин аныгы Олимпиада тоховора көҥүл тустуу бар була. Гынан баран хора бэйэбит көрүммүт эмиэ төрүт көрүммүт мас ардыһытын эмиэ ол үлэтэ эмиэ аҕаламмыта. Тыгламан бу санкцияларынан төндөрүнэн хора ари тысыппаата яқап. Онна гынан баран хора хапсаҕай бу себетин концепцията биле дьоҥҥо өйдөрүмтүө уонна тустуута биле кырыһыбай буолан ону интириэһиргиилэр хора. Хора ким Нинат Лалович манна кытыгынчы 19 сыллаахха кэлэһадьан кэлэн көрбүтэ. Били UVB президенти кэлэн көрбүтэ эмиэ хоборо бу модуҥҥа кэлэн эмиэ кэлэн көрөн баран табы хапсаҕа үчүгэй диэбит. Онон бэйэҕит тэрийин диэбитэ дальше раскруталаан хайнарын диэбитэ хоборо. Оннуттан биһи манна урут булан өссө туох диэн тустуу ылсаа диэбиппит. Кумаха тустуу диэн баара. Онно хоборо хапсаҕайга эмиэ тугу майгынныыр этэ тустуута. Гаман кэнники тугун гараппыттара быраабылатын. Оттон бу үлэһин Олимпиадаҕа, конечно, хотунар булаха үрдээх элбэх үлэ наада. Үрдээх площадкаҕа киирэн бу көрүҥү аан дойдуга федерациялар бары тэриллиэхтэрин наада. То, конечно, итиннэ үлүһүн билигин бу диэн этэр кыах гынан баран күүр үлэһин сөп була. Тоҕо тоҕо уһук булуй. Эб күттөрү көрүммүт таһайдарыгар шөйбаа буллайт. Ото чеккиһинэ ховура ити как раз таки хапсаҕай хайдыытыгар бу Игорь Кочевников үрдээх үчүгэй площадка буолар. Манна бу ховура кытынчы хүрбүтүөт сыллаахха аан дойду чемпионата ховура ити хапсаҕайга диэн Киргизия буолбута Бишкекка. Бие ховура 2019 сыллаахха Эль-Рияд куоракка Саудовская Аравия барах дьыппыт. Онно как раз Игорь Кочевников киргизтэр бу саудиттары тэрийбиттэрэ. Онно тоҕуһун омук кэлэн кыттыын ылбыта. Араас көрүҥҥэ барытыгар. Ол быыһыгар мас ардыыта баар, билигин ховора оннук же бу хапсаҕай киирдэ билигин. Билин тон үчүгэй площадка ичэттим, үрүһүн инни үчүгдүк ытаммыт дьон сэргэ атын омуктар интерестер өссө кэҥээ булла. Тон дальше дьэ үлэлээн иһэ хоппулаайт. Атын ити холобура кыттар кытта кэлэр ыалдьыттар бааллар ити араас дойдуттан. Кинилэргэ холобура төһө маннык билэллэри, истэллэри маннык хахалар хапсаҕайдаахтар диэннэр эһиэхэ тус бэйэҕитигэр эмиэ кэпсии санаа маннык интириэһиргиин сылдьыбыттара буолуо эрэйдэххэ. Холобура кыттыбыт омуктар бары положительно. Холобура ким даҕаны холобура критикалаабат, холобура заслуживает диэбит курдук тылы вообще истибэтэхпит биһи. Или бэтэр холобура бу хахалар куһааннык тэрийэллэр иин Наоборот, Ол ытыс үрдүнэн дьалына омуктарын этэллэр. Бу көрүҥ Олимпиада бар буолуохтаах диэн. Биһи даже эппэппит. Омуктар бэйэлэрэ этэллэр ини. Холобура. Ити омук федерациялар. Холор бу бириэмэһигэр биһи холор Индияҕа федерация арыйдыбыт, Кытайга, Монголияҕа, Италияҕа бар, Грузияҕа бар. Билим уже үлэһэ дьэ Азербайджан, например, Кыргызстан, Узбекистан. Бу федерациялар холор хылын ахсын бэйэлэрин дойдуларыгар чемпионат хапсаҕай ыыталлар. Январьтан холо январьга уже индустар иккис төгүллэрин уже ыыттылар. Чемпионат Индии по хапсаҕай. Например, быйыл эмиэ ыыттылар. Кыргызстаннар бу марка ыыталлар, узбектар эмиэ марка ыыталлар холобур. Монголлар эмиэ холобур былырын марка ыыппыттара. Ол иһин холобура хапсаҕай үрдээн хөбүлүүллэр. Единственное, оттон Манна юридический би вопростар бааллар, билигин дааны кыралаан ол шероховатостарын до конца бүтэриэхпитин наада. Тойтохха биир правообладатель диэн понятие бар буолтаах була. Олор саха муга да, например. Ол моментын оттон билин биһи шөдүк чочуя дебит. Тойтоххана мас тардыгытар онно кодтары бар ди. Правообладатель чаагар. Олор ол оннук ошибка тахабатын курдук гына. Патент диэн курдук Да, да, да. Бу биһиэнэ диэн. Конечно. Түлүппүн бар истиэххэ. Алло. Алло, дорооболорун. Үтүө кэһэннэрис. Дьокуускайтан аппаратчы Максим диэммин, ону боппуруостаахпын. Бу хапсай бырааһынньыгынан барыгытын эҕэрдэлиибин. Уонна то долгуйа күүтэр буоллахпыт бу күрэхтэһиини. Ону ааспыт күрэхтэһиигэ ба хаҥас хапсаайыгар элбэх киһи мустубута, ону биһи дьоннорбут туох диэххэ гигиеническэй төһүнтэ бэттахтарын көрдөрбүттэрэ. Ол курдук босуопкалар тиҥилэҕин хиллии-хиллии соһотто-соһотто хотоллор ити уону утары удьуоҕа биэрэллэр уонна утарылаһааччыларыгар. Көрөргө үрдээх куһаҕан этэ ол. Ону быйыл хайдах хараллар оннугу? Оннук көстүүнү. Ага, сөп, махтал Дьокуускайты ити киирдэ. Андрей Вячеславович, удьуоҕа булар ааха. Ити биһиэхэ ананар. Ити биһиэхэ хапсаайбытыгар туох бобуу уһуох итиннэ. Атаах көҥүл тустууга бобуу киирбитэ. Холобур онно уже онно киирдэхтинэ уже предупреждение курдук биэрэллэр. Ити туһунан салгыы кэпсиэхпит. Билигин биһиги угуйукка бардыбыт доҕоттор. Ыраатымаҥ тэйимэн бииргэ олум. Күндү көрөөччүлэрбит, Хаҥалас хапсаҕайын туһунан салгыы кэпсэтэбит. Олох үһүгэр биэриини көрө-истэ олороҕут. Угуйукка барыах иннигэр көрөөччүттэн ыйытыы киирбитэ. Онно маныаха Худья, Үрүн Худья хоруйдуу, хоруйун биэрэ олорбута. Дьэ, баһаалыста. Ити атах соттуу киирэн иһэн уолаттар борсуоккаларын араастынан туохтарын итини тохтотон кэнэҕискийэ тохтоторго былааннаахпыт. Ону була бу биһи мандатын комиссия представителлери кытта мунньахха ону кэпсиэхпит. Хырдат үлэтин бир ыйдаҕа булабыт да. Хөп, өссө бир түлүпүөн истэбит студияға. Алло. Алло. Үтүө кэһэни. Здравствуйте. Истэбит. Бокуроскачы маласкилэбин. Хаҥас хапсайын биир күрэхтэһиини көтүппэтэҕим иһин бырааттарбыттан саха быһыччатынан наҕараадаланан бэлэх ылан турабын. Отон иһи кэпсээтэҕи кэпсээн элбэх гынан баранча кылгастык этиим. Сахалар тустук быһыынан тахсыбыппытыгар хапсаҕайбыт буолла. Ону биһи олимпиецтарбыт элбэхтэр ээ. Ити саха тустуутугар кэлбит, кэлбит диэн буолбата, уопсайынан кыттыбыт дьоҥҥо бэлэх бириис туруораллара буоллар диэн баҕа санаабын этэбин. Бирииһи ылбыт дьоннор отон бу холобура Павел Пинигинтэн Бириис ылан дьиэлэрэ сиидасан ол үлүскэн үөрүү буолуо этэ буоллаҕа дии. Ону Павел Павлович туох диирий? Өп дьэ. Аҥаластан Ирмалаас кэлэбин иитии биэрдэ. Павел Павлович илиититтэн ыалдьыттар бириис туттарына кынаттанан дьоллонон барыахтар этэ диэн. Итингэ холоро мин бэйэм турнирбар эмиэ киллэрбит киһи Оҕолорго. Онно проблема туруоһуга ити чаагар. Сөп, иһиттибит. Геннадий Анатольевич, хапсаҕайга холуура төһө элбэх оҕо дьарыктанарый? Ыччаттар төһө дьэ ылсан бу холуура Хаҥалас хапсаҕайын эмиэ кинилэр эмиэ көрө бараар сылдьаллара буолуо төрөппүттэрин кытта эмиэ күүтэр кэтэһэр. Биһиэхэ сыл аайы били сыл түмүгүнэн отчет бар. Улуустартан ылабыт. Ол улуустар бэйэлэрин истэриттэн хас тренер баартар онон ыллахпытына күн бүгүн саха төрүт көрүҥүнэн дьарыктанааччы саха иһэригэр отуттан таха тыһыынча киһи буолла. Сыл аайы элбээн иһэр. Манна оттон биһиги сүрүн сыыбы сорукпут буллаҕына бу манна элбээһинэ диэн билигин оҕолор бу биһи Манчаары ньуулаахпыт. Манчаары оонньуута холоро бу олох ситим быстыбакка түөрт сылга биирдэ ыытылла турар. Ааспыт сылга Таатта Ытык Таатта иһигэр-уотугар үрдүк түһэҥҥэ ыытыллыбыта. Онон Тимарын миэппитин курдук били оҕолорго сыал-сорук баар буолан дьарыктаналлар. Онтон дьэ аны биирдиилээн көрүннэр хайдан бараллар. Мас тардыһыыта холоро сайдар, билигин хапсаай андой таһымыгар тахсар. Билигин буланы саха дэгит күрэһэ холорон дыгын курдук эмиэ улахан били күрэхтээхпит дыгын оонньуулара хабылы хаамыска билигин эмиэ Россия таһымыгар хайда. Инник курдук биирдилээн көрүннэргэ ити барыта оҕолорго билин интэриэс үөскэтэр. Ол ол иһин буоллаҕына иһин биир оҕолор дьарыктанааччылара сылтан сыл элбээн иһэр. Онтон холоору буолсай бу маннык биирдилээн көрүннэр хайдан бараллара кинилэр сыаллара-соруктара маарын ыйыппытын дии. Итиннэ эмиэ эбэн этэр буоллаххына, билигин тубуосунан аан дойду үрдүнэн холор уларыы тэлэрии буотуру спорт эйгэтигэр манна буоллаҕына холор эти бу хапсаҕай холобура уонна мас тардыһыыта көс омуктар оонньууларыгар баар киирдэ. Бу көс омуктар оонньууларын сыала-соруга тугуй диэн. Кини холор билигин аан дойдуга Олимпиада көрүҥэ баар, Олимпиада. Ону Олимпиада таһынан билигин биһиги бу дойдуга олорор араас омуктар бэйэлэрин төрүт көрүннэринэн, бэйэлэрин культураларын хайыннарыахтаахтар диэн. Сыала-соруга онно сытар. Этноспорка былыр эмиэ улахан мунньах буолбута, онно холору бу Эрдоган кини эмиэ билигин этноспорт хайысхатынан эмиэ туспа эмиэ бу улахан спартакиада маннык тэрийээри сылдьар кыдьынньыктар оонньууларын курдук ол онно эмиэ кини этиитэ диэн бу хас биирдии дойду бэйэтин тылын-өһүн культуратын ыччат оҕолор билиэхтээхтэр диэн. Онно биһи сайдыыны ыытыахтаахпыт, биир олимпиаданан муҥурдуныахтаахпыт диэн. Онтон биһи дойдубут иһигэр була былырыын биһи президент Владимир Путин бу дьаһал баттаабыта. 2036 сылга бу Россияҕа олорор олорор норуоттар бэйэлэрин тылларын, культураларын, төрүт көрүннэрин сайыннарыыга диэн стратегия баттаабыта. Онон буола итиннэ эмиэ холоро биһиги эмиэ бу төрүт тылбыт, культурабыт, уонна төрүт көрүннэрбит барытын киирэннэр сайдыахтаахтар диэн. Ол онно маннык күрэхтэһиилэр улахан төһүү буолуохтаахтар. Дьэ, олус үчүгэй. Көрөөччүбүт кыттыһар студияҕа истэбит. Алло, үтүө киэһэнэн. Алло, үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн. Иһиллэ да сүрдүк. Истэбит. Санааларбын этиим эрэ, Уйбаан Турантаев. Хапсаҕай диэн туох да киирбитэ бэртээхэй буолла дии эттэ. Дьэ, мин санааларым манныктар бастакытынан. Бу Байбал тахсыбыта туох да кэрэ буолла. Бу маннык баас суох олимпиецпыт тахсыбыта бу дьон сэргэҕэ маннык дьоннор баалларын тухары хапсаҕай уола тустуу айдыыта баар буола туруоҕа эттэ. Мен ана бастакытынан этиэхпин баҕарабын Кириитикэ диэн ити кириитикэттэн тоҕо куттанаҕытый? Кириитикэ диэн хуох, биир да кириитикэ хуох диэн ити төрүт табыллыбат этэ. Кириитикэ ханна баҕарар, ханнык баҕарар балаһыанньаларга, ханнык баҕарар культураҕа, ханнык баҕарар спорка барытыгар кириитикэ диэн баар. Бастакыта иккиһинэн, национальный колорит диэн баар буолуохтаах этэ. Национальный колорит диэн бастакыттан тааскыттан сапкыттан саҕаланар буоллаҕа дии этэ. Бу телевизорга тахсан олороргутугар бары национальный колориттаах таҥаһа-таҥаһа сабыт таннан олоруохтаах этит. Эмблема оҕото кылабачытан-халабачытан норуокка көстүү эйгэтэ баар буолуохтаах. Үсүһүнэн, пуонданы тэрийиэххэ наада. Хатта бу пуонданы бу биир Нестерев Вячеслав тэрийиитинэн эрэ диэн буолбакка, Өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн фонда тэриллиэн наада этэ. Бу хапсайыы хапсаҕайга диэн успуорт бары көрүҥнэригэр араас көрүҥнэринэн чуолаан хапсаҕайга тэрийиэххэ баар этэ этэ. Оччотугар биһиэхэ үөскээн кэлиэҕэ оскуолаларга кыра оҕолортон саҕалаан ити кыттар балаһыанньалара оскуолаҕа эмиэ уруок курдук киирэн бардаҕына хапсаҕай эдэр ыччаттарга күүскэ киириэн сөптөөх. Ийэн ааларгын. Махтанабыт. Аха. Үрдэ үчүгэй буолла. Аха. Дьэ, ити тугу эттэди? Критика. Критика диэн баар буолуохтаах диэн. Критика баар буоллаҕына, аха, хайды барар диэн. Уонна национальный колорит диэн. Уонна тон фонда. Фонда тэриллиэхтээх диэн. Тиҥэтэбин да. Оскуола. Мен төрөөбүт дойдубар Чурапчыга Дириҥҥэ детсадка хаалабытым. Детсадка оҕолорго форма биэрбитим. Уонна кыракый көбүөрдэри биэрбитим. Халаммыток. Прогресс аламмын. Уонна тустууну айаннары диэн онно тренер анаабыппыт. Павел Друзьянов диэн. Олор детсадка кэлбит уол оҕолор бары хапсаҕайдаһан тусталлар. Онтугун умна кэбиспит Онтон детсады бүтэрэн баран оскуола киирдэхтэринэ уже көҥүл тустууга киирэллэр. Онно эмиэ иккис тренер бар. Ол иһин хапсаҕайы ити кыра оҕо оонньуу күлүү курдук мэниктиир курдук тустууга тапталы үөскэтиэххэ наада. Ол иһин ити курдук дойдубар аҕалабытым ыраатта, интэриэстээбитим ыраатта. Онон доступный диибин хапсаҕай ханна баҕарар туохха. Уонна хоро эн спортивнай олоҕун кылгас буолла дии. Чэ тут саас кырбытан бараҥҥын уже хапсаҕайга көһөн үчүгэй приискэ тустуохха сөп буолла. Оннук. Ити Уйбаан Турантаев диэн өйдөөх өпкө эттэһэ тойтаха. Вообще Норуот көрүҥэ осынан норуот көрүҥэ курдук буолуохтаах сэ. Ол гынан баран ити критика диэн чааһыгар маннык диэн этиэхпин бии ол критикаттан туохтан куттаныахпытый баара баарынан үллүүбүт буолаа дии. Единственное туох диэн этэ сатаатахпыт омуктар булах олор сөбүлээбэтэхтэрэ эбитэ буоллар маны сөбүлээбэт эбит диэннэр көнө этэр дьоннор холобура. Ол иһин буллаҕына холобура конечно шероховатостар иһин биир үлэ бириэмэтигэр ханнык баарар туохха бааллар ол гынан баран Араас бириэмэтигэр барыта көннөрүллэн иһиэхтээх. Ол уже, например, ити санитарнай өттүгэр этиигэ. Холобура, билигин мандатный комиссияҕа барыларыгар бу главный судья быһааран биэриэ, именно ол борсуоккаларын түгэҕин сото-сото киирэр буолахтарын оттон чахчы баалларын сүтэрэн бан киирэллэр була көбүргэ. Көбүргэ. Онон мен санаабар ким да баалын сүтэриэн баҕарбат. Просто оттон влажный ол хотторду тохту бар була, онно хоттон барана киириэхтэр булай. Онда ити фонда диэтэ дии. Фонда чаарити хүрдэ үчүгэй идея холобура. Ол онно холобура только зарыллая холобура. А так хапсаайы билээччи дьон элбэх хаха хэрийэр оттон фонда тэрилиннэҕинэ эмиэ санаабар онно дьон норуот барыта бар буолуо диэн. Көрөөччү кытыар студияҕа. Алло, үтүө кэһэнэн. Истэбит. Алло, дорооболоро. Үтүө кэһэнэн. Я маннык этиилээхпин. Бу Алдан сириттэн Афанасьев Егор Егорович. Собеседник поставил звонок на удержание. Оо. Өп, дьэ, Егор Егорович. Бан тунукта этитиэ сетебинде. Ага. Арахсан хаалла дии доҕоттор. Ага, сөп. Геннадий Оскуолаҕа оскуолаҕа ми киллэриэххин олус үчүгэйдик этте. Национальный көрүннэрэ да. Иннэтэ буолахына былырыын биһиэхэ хаха иһигэр саха төрүт көрүннэрин сайыннарыы диэн бэйэбит сокуоннаахпыт. Ол сокуоҥҥа буллаҕына Ил Түмэҥҥэ уларытыы киллэрбиппит. Сүнньүнэн манна үөрэх чааһыгар киллэрбиппит, ол эбэтэр эбии физкультура уруогар киллэрии диэн. Манна буллаҕына ол үөрэххэ киирбитэ, билигин буллаҕына үөрэх министерствотын иһинэн хамыыһыйа тэрилиннэ. Ол хамыыһыйа тэриллэн билигин дьэ биһи программалары оҥоруохтаахпыт. Бу биһи Павел Павлович эппитин курдук биһиги ону оҕо уһуйааныттан саҕалаан ылыахтаахпыт. Оҕо уһуйааныгар булан холоро 60 бырыһыана федеральнай концепция 4 бырыһыана региональнай. Ол региональнай компанияҥа биһи бэйэ программабытын оҥоробут. Онно булаҕына сүнньүнэн биһиги оҕо уһуйааныгар уонна бу начальный кылааска оҕону спорка сыһыаратыахтаахпыт. Төрүт көрүннөрнүҥүө. Оҕом булааны төрүт көрүннөрнүҥүө будан түгэнник спорка чугаһыыр. Той этэрген кини бастантан ыһыахха сылдьар, ыһыахха сылдьан бу Многоборьены көрөр, тусталлар, хапсаҕайдаһаллар да, ону көрөр. Онтон кини харахха бу бигэ төрөөт убайдара, аҕата, ийэтэ күрэхтэһэр. Онтон көрөн били национальный көрүнүҥҥэ, төрүт көрүнүнү кини чугастык ылынар. Онтон де биһи ону уруокка киллэреммит үһүс чаас быһыытынан киирдэҕинэ, спорка угуйан киллэрдэхпин кини спорт көрүҥэр киирдэҕинэ, хайа баар көрүҥэ талыан сөп. Инньэ диэни. Уонна оттон национальный концепция диэҥҥэ эмиэ сөпкө этэр. Кини холоро биһи бэйэбит холоро тылбытын өспүтүн барын туттуохтаахпыт. Ааспыт Манчаары оонньуутугар холоро Манчаары оргкомитетын дьаһалынан бу биһи правительство иһинэн бу термин хамыһыйата бар. Термин хамыһыйатын нөҥүө биһи бу бу күрэс эйгэтигэр туттуллар тыллары барытын тылы сөпкө туһанарга тылы сөпкө туһанарга кэпсииргэ хаҥарарга бу манна олус элбэх үлэ ытыллыбыта романы бэйэм бэккэ билэр буолуо дьэ онон холор бу төрүт көрүннэргэ билигин биһиги тугу итиннэ сөптөөх үлэни хайысханы ыыта сылдьабыт. Хөп, дьэ, Егор Егорович иккистээн эрийэн кэллэ истиэххэйиҥ Уус Алдантан. Алло. Ситэн арбаха хааллым. А, дьэ, Егор Егор, баһаалыста. Туохтар сахалар бу хапсаҕайбытыгар даҕаны буоллун, туохпутугар да буоллун, кыайдыбыт даҕаны үчүгэй үҥкүү, үҥкүү, үҥкүү туга баар булукта. Холобура, алакыы диэн дуу, хайдах диэн дуу, ону ити үҥкүүнү туруорааччылары кытта үчүгэй баҕайытык туруорсаммыт, хайаан даҕаны биһиги сахалар бэйэбитигэр бу маннык кыайбыппытын биллэрэр холобура туохтар атыттар хото үҥкүүлээхтэр дии. Биһиги эмиэ ол курдук үҥкүүлээх буолуохпутун наада. Ону токкуйдуохха наада бары. Хөп, иһиттибит, аха. Бу туохпутун туохха телевизорга көрдөрөҕөт дуо диэн ити итаарыгы мутуппут. Аха, хөп, ити туох Оты инне хайдаҕай холобура. Оты биһиги бөҕөстөрбүт аха эр киһитин курдук эмэйдэр. Чуумпутук кыйтылар тахсан бардылар диэн тыллар буллаҕа дии. Итин да. Баалысты. Ити түүр комуктарыгар барылара инни үҥкүү бар эбит Бile хас биирдии түүр комугар тустуулаахтар була. Баҕам Павел Павлович эппитин курдук именно национальная концепция. Холор биһэ хапсаай була дии. Ону холору историяны хаастахха урукку холор хапсаайга кыттааччылар бile курдаһан да тустууга эттэн оннук хоту үҥкүүтүн оҥороллор эбит дии. Дьиҥэр. Биһиэхэ була просто блин ол умнулан хаалла дии. Ону то простаттан оҕо эрдэхтэриттэн үөрэтэн туохтаатахха эмиэ санаабар барыта үөрэхтэн да харбыла, тиийимтиэ була. Сөп. Тугу ыйытыахтаах этим ити биллэн турар хаамай сүрүн болҕомто ыйааһыннарын киисии таһынан муҥутуур кыйылаах аатын ылыы иһин нууччалыыттан абсолютка болар буоллаҕа дии. Иннэ хаамай били дьон эргэ күүтэр, дьэ тыҥааһыннаах түгэннэр буолаллар. Ити туһунан таарыйыахха быйыл хайдах ааһыаҕай уонна иннэ абсолютка кыттарга туох ирдэбиллэр бааллар? Ото сена Аар Дархан диэн биһиэхэ тэһин биир муҥутуур кыайыылаах буолаа дии. Онно бастакы күн алта ыйаһым кыттар, 85, 95, уонна 95-тэн ыарахан ыйааннаахтар. Онно ограничение диэн суох, холобура. Вот. Иннэ буолла тэһин биир тохтоон аһыахпын баарабын. Чэ, билигин пока Омуктар инта үөрэтэ таарыйан биир ыйааһыны пока эппэппит буолуо, а так инникитин оттон биир биэс иһин сылынан өссө биир ыйааһын үөскүүрэ буолуо. Холобура, 125 килэттэн үөһэ ыйааһыннаахтар диэн. Холобура, 200 киилээх киһи кэлэр этэр бу. Холобура, хаха хапсаайын түһүлгэтигэр бастакыта оннук ыйааһыннаах киһи үктэнэр бу. Ону кини поведениетын, кини хайдах тустарын то үөрэтиэхпит ба, көрөн. Биири буолар, онно Үс ыйааһын былаана ветераннарга баар, аҕа уһун, тоҕус уонна тоҕус уонтан ыарахан ыйааһыннаахтар иннэ уопсай төрдүн аҕыс абсолютка кыттааччы баар буолар. Онуттан именно бу ыйааһыннарыгар 16 иһигэр холобура киирбит спортсменнар олор, хапсааччыттар олор қабыллаллар. Отону быраабыла быһыытынан оннук атаак былаана холор ветераннар иҥин бары кыттыбаттар була. Бар биир-икки ветеран кытты эр дьоннорго аҕыс бэстэр эмиэ үксүн кыттыбаттар бытта. Тоҕус бэстэр онтон үһэ ыйааннаах эр дьоннор кыттааччылар. Онтон короче элбээбэт. Ровно төрдүн буолар. Очтугар ыйааһыныгар 16 иһигэр киирбит. 16 диэн. Кини абсолюткаҕа аардахан кыттыгын. 16 көстө. Ол ата холобура урукку ким эрэ икки куруктаан баран хынньанан баран холобура киирсэр иһин ону уже табыллыбат. Холобура 75 киилэҕэ примерно 120 бөҕөс буолара буолуо диэн хабаҕалыыбыт. Хабаҕалаан олороҕут. 6-15 киилээх олоро 105-110 киһи. Олор бу нигер буолбут күрэхтэһиилэргэ оннук этилэр. Элбэх. Ол иһин холор үрдээх тыҥаһаннаах киисилэр булаары тураллар. Биирдэ кыайтардын да О, иккитэ. Иккитэ кыайтардын. Иккитэ. Оттон А бу диэн икки группа бар. Роман Андрей Вячеславович Баһаран эппитэ Ючишиловка диэн. Олох кыаттарбыттар быга түһэллэр, оннуттан бэйэ-бэйэлэрин кытта киирсэллэр. Өссө түлүппүн киирдэ Чурапчыттан. Алло. Алло, Аарон да. Үтүө кээһэн истэбит болҕойон. Аха. Дорооболорум. Тэ бу холобур хаалас хапсаа үтэ тэрээһиннээхтик наһаа элбэх туох тустааччы кэлэр эбит. Онон буоллар холобур ыйытылаахпын уонна этиилээхпин диэн этиэхпин сөп. Холобур тустуктуун хапсаҕай түөттүүн такий самолеттан оҕусанан көмөлөөн инникитин үлэлээтэхпин арааһа бу туох үчүгэй утарсыыны оҥоруохпутун сөп. Уонна билигин саамай ыйытарым диэн бу манна бүгүн оонньуутун уолаттарын олох тоҕо кытыннарбаппыт диэн ити ыйытыахпын баҕарабын. Ити бэйэлээх бэлэмнээх уолаттары холобур кинилэр кыттар курдук сылын аайы итиннэ боппуруоһу уосанан туруоруохха наада диэн этэбин. Бүгүн уолаттарым. Хөп иһиттибит. Дьэ хоруйдуохха. Аха. Сөп үтүө киэһэннэн Дыгын оонньуулара кыттааччы уолаттар кытталлар. Ким даҕаны бобуллубат Артем Дьяконов баар, Владимир Федоров баар холобура. Ол иһин холобура Айсен Семенов. Айсен Семенов. Онон булла манна биһиэхэ хапсаайга ити маан этэн аһарбыт курдук уһун тыыннаах көрүҥ булла дии холобура улахан профессиональный спортан тустуу кэнниттэн или тустууга да сылдьаннар кыттыахтарын сөп холобура здоровьялара хайдах кыайарынан онто тустууларын тохтотон бараннар даша хапсаайынан уһатыахтарын сөп холобура даже биһиэхэ билигин маннык предложениены киллэрэллэр биһиэхэ абсолютка ветераннарга диэн суох дии холобура ону ветераннар элбээннэр ветераннарга диэн туспа абсолютка баара буоллар диэн эмиэ бааллар өссө этэллэр биэһэнтэн үөһээ туспа баара эбитэ буоллар диэн биэһэнтэн үөһээ хаастаахтар. Ону холору киһи өйдүүр буолла. Ити аата спортсмен именно бу түһүлгэттэн тохтуон баарбатын көрдөрөр буолла. Оттон сыыйа баайаттан турнирга киһи онуман толкуйдуон сөп официальный чемпионат иһин буолбатах буолла. Холобура. Вот эти ыйааһын хапсайга биллэн турар оруол ойнуур. Эрэр оттон былырыыҥҥы түгэн Айсен Кирибиев Грузия күрэстиин хайдах курдуктарбытын эмиэ бары Онно улана 170 килэлээх грузина Айсен Килбиев умса тардан үрдэ сүдү кылбар кыайыны көрдөрбүтэ хахан орутур ол грузиммыт көтөн иһэрин успейдан карска өтөрбүттэр этэ ону даже грузинские авиалинии диэн народка атаабыттар этэ онон буллаттан кыдьык ыйааһын ороло ньава холобура Тоҕуһун сылла Манчаарын ыллахха Андрей Вячеславович 99-ка бэйэтэ холобур көрдөрөн турар 6 киилээх киһи 156 киилээх киһини кыайан турардаах. Онон спортсментэн бэйэтиттэн тутулуктаах була. Именно хапсаай били контактный көрүҥ буолбатах кини бесконтактный буолан быстрый и ловкий диэн ба. Түргэнник сымсатык холобур хамсаан утарылааччытын охторор кыахтаах. Туох диэн ыйыппыттар тоһуругунан хэрэтини биэрии хайдах буолуоҕа инньэ уларыйыы, тэлэрии ити быраабыла өттүнэн хайдах иннэ эмиэ үгүс ыйыталар бааллар. Быраабылабыт биһи икки хүрбэ сыллаахха ылыллыбыт Министерство спортунан коллегия ылыллыбыт быраабыла билигин да ол буола турар. Мүнүүтэ иһигэр биир балл активнай тустукка уонна иккис балл бэриллибэт диэн буолбатах эти. Ити сыыһа өйдөбүл бэриллэр туохка били туохтуун олох пассивнай буоллаҕына төбөтүн буран баран көбөр тула куота сылдьар буоллаҕына а так туох туста сылдьар контакка сылдьар буоллаҕына бэриллибэт тэҥ тэҥҥэ туста сылдьар буоллахтын Оттон активный киһи кыайар буолла. Урукку быраабыллабыт арый туох туох этэ, мүттэ оһоҕос этэ. Итэ туох курдук. Биир киһи ылар, оттон иккис киһиэхэ биэрэллэр обязательно. Ону буланы төрдүн сөкүндэ тустумуоххун наада диэбит Аны ким кэнники ылбыт кыайар. Төрдүн сөкүндэ тустубаккын, куота сылдьан киһигэр баал биэрэллэр. Оттон төрдүн сөкүндэ атаакылыгын, бааллаҕын уонна кыайан кэбиһэн. Ити туох 2 мүнүүтэ курдук таах анньыһыы курдук буолаалар. Ону ити мин бэйэм көбөргө ити чааһыгар элбэхтэ туохтаабыт тустубут киһи быһыытынан ити тактиканы билэбин оттон оччотугу куотааһыннаах күрэхтиһии курдук буолааллар. Ким үчүгэйдик куоппут ол кыайар. Хара манныгыттан сытырхайын, хара манныгыттан баалбы киһи кыайар диэн. өйдөбүлү киллэриммит ити биир баал бэрдэрбиппит. Инне эбэн берем да. А, пожалуйста. Ити бастакы биэһин секунда холор бал бериллер хэп, онтон били бүтэһик мүнүүтэ хаалар дии. Онно холобура хорох хапсаажиттар 190 градус маны куоталлар. Именно 190. Көбүөр аҥарыттан аҥарар диэби курдук. Ол онно көбүөр худьуйата арбитр хэрэтэр. Бу куотаан диэн онно иккиһигэр уже бал, бал уже биэрэ кыахтаах. Инне Павлович, холобура ти быраабыла өттүгэр тохтур булаххайан. Мин вообще быраабыла үрдээн улартар тустуу хайысхатын. Бу икки бил хыл кэнниттэн үчүгэй быраабыла кэллэ. Өссө сайынарыахха сөп, перспектива элбэх буолла дии. Уонна урукку былыргыны эмиэ өйдөөн кэлиэххэ наада. Холобура, мин аҕам хапсаҕайдыыр этэ, эһэм эмиэ хапсаҕайдыыр этэ. Онно арыйда жестко оҕус хапсаҕайдыр буолар этэ былыр. Үтүһэн анньы. Мин Манчаары кимҥэ кэпсэппит дии. Үчүгэй баай тустууну хапсаҕай көрдөрбүттэр, ону бобуман ограничение гынымыахха наада. Жесткий оҕус тустууну. Ото жесткий диэн мин эбэм этиэн били маннык караты харайга хайааһынна арин баалар була диэн, например. Сумуо холор ону көҥүллэнэр. Вообще дөйтө эһэллэди. Холобура. Ол оннук иин хөпкөтөр Павел Павлович ари картык паны корректировкалан тупсаран иһэхпитин наада им бир. Биле тарбахтааһыннар иэн холор тарбахтаар тарбахтаахлар була холобур. Оны зрелищный да болар. Ити тоҕо мастардыыта эмиэ күүскэ хайында диир булахха кинилэр зрелищное шоу курдук оҥордулар. Биһиэхэ эмиэ оннук ити хөпкө этэллэр. Кыайыы кэнниттэн холору монголлардан күүллэр, тубалар да хайылар хамсаналлар. Оннук шоу курдук кинилэр Көрөөччүнү кытта хитиммат. Популярныһа көрүүтэ зрелищное өссө тупсан бириэҕэ. Хөп, Вячеслав Антонович, оттон бу тэрээһин өттүн кэпсэттибит. Биллэн турартан бу көрөөччүгэ амиан условия этэрилэр булуохтаах уот-күөс, тыас-уус, ити экраннар эмиэ инньэ холобура улахан бэлэмниилэр бара турар буолуохтаахтар. Көрөөччү тугу кэтэһэрий, күүтэрий диэххэ. Оттон көрөөччү 36 метрлаах 5 метр үрдүктээх экраны кэтэһэр. Ол үрдүтэр полусфера бар буолар, өссө туспа онно икки кытытыр иккили иһэргэ бар буолар. Эмиэ барыта экран туһунан. Оттон быйыл подиуму иһин тугун уларыттыбыт. Тоҕусанан награждение түтөр более более туоххана оннуттан урут нормальный нэһилиэнньэ утары олорор типа блин нэһилиэнньэ тэҥҥэ олорор буолду көрөөччүлэр кытта. Холобура, онон оттон тэрээһин үлэтэ 30 чыылаттан аҕаламмыта. Билигин оттон бу 5 чыылаттан барытын бүтэрэннэр 6 чыылаттан тоже прогон ааллар ба. Билеттер атыыга бааллар. Онон дьэ Билет барыта бар, холобура, биир күнэ биир тыһыынча, иккис күнэттэн эмиэ оччо же, холобура. Тустуһунан билеттер. Онно илиигэ була туох кэтэрдилэр, браслет. Дьүһүннэр атын-атын буолар. Баста иккис күнэ диэн. Баста иккис күнэ. Хөп уонна дьону эргинэн ырыахха. Түмүккэ. Оттон Сахам сирин олохтоохторун бука барыгытын бу спорт бырааһынньыга булара турарынан итиитик истиннигэ эҕэрдэлиибин. Уонна бука барыгытыгар бу Хапсаҕай аан дойдутааҕы федерациятын аатыттан уонна оттон бу хапсаҕай сөбүлээччилэрин ааттарыттан барыгытын триумфка кэлэн бэйэбит уолаттарбытыгар Саха сирин бөҕөстөрүгэр ыалдьыҥ уонна оттон кэлэҥҥит бу атын омуктар холобура тустууларын эмиэ көрөҥҥүт дуоһуйа сынньаныҥ диэхпин баарым. Ол үчүгэй. Евгений Жирбаевата биһиги көҥүл тустуу күрэхтэһиилэригэр көрөр үгэстээх буоллахпыт. Тири кинини быйыл хапсаайга бастыгытын көрөөрү сылдьар. Бастыгытын көрөр. Мини тиийбакка хаалбыппын кинини кытта кэпсэтии хайдах барбытай? Төһө сөбүлэспитэй? Хайдаҕай уонна? Вообще Евгений Жирбаевы холобура Арсалан Будажапов диэн мин бэйэм табаарыстаахпын. Эмиэ это биллэр тустуук. Арсалан булаана бу Хаҥалас хапсаайын тэрээһинэр үрдээх көмөлөөх сылдьар. Бэйэтэ международный федерация киириэн баҕарар. Холобура, бэйэтэ предприниматель. Онуттан бу Женя Жербаева кини кэпсэппитэ. Холобура, федерация аатыттан. Вот. Онуттан сөбүлэһэн кэлэн иһэр основной состав барыта бу 5-16 чыыла кэлэллэр. Барыта ити сүүстэн таха киһи а так бу бүгүн үс чыыла хорохтор кэллэр хасын төккө кэлэллэр дьонно өйүҥҥэттэн аҕалан дьэ. Күн ахсын Хассыарда түүн үс чаастан оттон аэропорт бысталоох кэлэ тураллар ба. Хөп, махтанабыт, онон дьэ буолаары турар хапсаҕай бырааһынньык үрдүк таһымнаахтык аастын, дьон сэргэ астыннын, онон ким күүстээх, ким бэлэмнээх ол кыйдын диэххэ. Тэрийээччилэргэ табыллыыны итиһини былаан хоту барыта астын диэххэ. Махтал. Күндү көрөөччүлэрбит онон олунньу хэттис ахсыс күннэргэр өргө спорт урагайгар хапсай бырааһынньыгар Хаҥалас хапсайыгар эһигини бу кваргытын ыҥырабыт. Сэргээн көрбүкүтэр махтал, этэҥҥэ буолун көрсүөххэ диэри.